Assalamu alaikum friends, this is Kashif Shazad and you are watching IELTS with Kashif. Thank you for watching my videos and giving some questions against any videos. And today we'll talk about some important things before you go for your IELTS test booking. I have seen a lot of people who book their test and when they are not ready. I've had a lot of queries. People call me and ask me, sir, give us some tips. We have booked our test. And at that particular time, what I can say is first give me a mock test. I'll analyze and I'll then give you a feedback. There are a lot of cases when people ask me about taking the mock test before booking the test, and I invite them, they come here, they take the mock test, and I give them the feedback, then they book the IELTS test, right? Today, I'll mention some 3 or 4 important things which you need to be very careful about booking the test. First of all, the first and foremost point, which we ask the guys, the students, when they come to prepare for the IELTS, that know your required bands. What are your required bands? 6 bands, 6.5 bands. You know better what bands you require from the university website or from the consultant you are taking your case with. So you need to know before you prepare for your IELTS test. I think it's too late to know what bands you require when you go for the IELTS booking test. I would rather suggest it, know your required band before you start preparing for IELTS. Even if you have the preparation thing, you know English language and you are ready, you think you are ready for the IELTS, then obviously you need to know what bands you require, 6, 6.5, and individual bands, what bands you require. This will help you to identify your effort, how much effort you need to put in to get your required bands in IELTS, right? The second point is people do mistake while booking the IELTS test. Let me tell you an incident which happened with me. One of my colleague, friends, brother, he was not my student. He used to know me, and he asked me to book the test. I said, all right, I'll book the test. But after a couple of days, he booked the test himself, and I asked him what test he booked. He said IELTS academic, and I said, which date did you get? He said this date, and I thought I haven't seen that date on that portal from where we book the test. Either it's a British Council or it's an IDP. And I thought, I haven't seen that date. I don't know how he booked the test. And I confirmed from him that what date you confirmed. And I checked it again. I said, there is no date on that. And he said, let me check it again. And when he checked again, it was a computer-based test, not the paper-based test. At that time, paper-based test used to happen in Pakistan, but now it's finished. Now it's only computer-based. So he booked computer-based test and he didn't even prepare. He was a master's. He used to teach in academy, and he used to think that he is very good in IELTS and he can do IELTS. And he took the test. He booked the test, and obviously when he paid and he booked the test, and I couldn't do anything on that particular time because I knew he had done the mistake. बात यह है कि आप गलती कर देते हैं बाज़ दफ़ा खुद को ज़्यादा समझदार समझ के. What I want to point out कि उस बंदे को मैंने कहा मैं बुक कर देता हूँ IELTS से, कि उसने मेरे से बुक नहीं करवाया. उसने खुद IELTS का टेस्ट बुक किया, और जब बुक कर लिया तो फिर पता चला वो गलत बुक कर दिया उसने. So you always need someone's assistance to book the test, or ask your trainer to book the test. So test दे के आया, when he took the test and test was not good, he got 5.5 bands. He thought he'll get 6.5 band, but he didn't get 6.5 band. So that was a mistake. The third point is decide either it's a paper-based or computer-based. This confusion is clear nowadays in Pakistan because now you only book computer-based tests. There is no IELTS paper-based. But still, there are a lot of categories in IELTS.
it's in like it's academic, it's UKVI, it's non-UKVI, it's general, it's life skills. There are a lot of categories in IELTS. You need to be distinguished what category are you booking for. It's not you require IELTS academic and you book for IELTS general, you'll waste your money. So you need to be very careful while booking your test. And the last point is book only when you're ready. Now the question is, who will tell that you're ready? You will tell yourself that you are ready. You may not tell yourself that you are not ready. You may not be able to tell yourself that you are not ready. Or you may be telling yourself forcibly that you are ready, you should go for the test, and the time is less and you need to go for the test. मेरे पास एक केस पिछले दिनों में, एक खातून थी, आइल्स मेरे पास कर रही थी एंड शी वाज प्रेग्नेंट. तो कुछ सर्दी की कंडीशंस, कुछ उनकी हालत वो देख के मैं तो उनको सजेस्ट करता था आप आइल्स डिले कर लें, थोड़ा सा लेट कर लें, आप इतनी ट्रैवल करके आती हैं. फिर यहाँ पे उनको हमने स्पेशल अरेंजमेंट किया बिठाने के लिए. तो उनके हस्बैंड, वो चूंकि स्वीडन के लिए अप्लाई कर रही थी, स्वीडन के एडमिशन्स 15 जनवरी को क्लोज हो रहे हैं, तो उनको जल्दी थी कि मैंने ये इसके लिए अप्लाई करना है. हमने उसको रिकमेंड नहीं किया कि आपकी अभी तैयारी नहीं है तो यू डोंट गो फॉर द टेस्ट, बट शी डिड नॉट इंसिस्ट, रादर हर हस्बैंड इंसिस्टेड हर टू गो फॉर द टेस्ट. कुछ नहीं होता, देखा जाएगा. हमने उसको बता दिया, बल्कि मैंने उन्हें कहा था कि आप अपने हस्बैंड से मेरी बात करवा दें, मैं उनको एक दफ़ा कह दूं कि देखो हम रिकमेंड नहीं कर रहे, आप अगर टेस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो ऑल राइट, वी हैव नो प्रॉब्लम. खैर उन्होंने कहा जी नहीं जी, मैंने उनसे बात की है, उन्होंने कहा जी आप जाएं टेस्ट के लिए, देखा जाएगा जो कुछ होगा. एंड शी टुक द टेस्ट एंड शी गॉट 5.5. शी नीडेड 6.5 बट शी गॉट 5.5. अब इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी तो हमारी थी नहीं, क्योंकि हमने उन्हें रोका था. हमें पता था कि वो प्रिपेयर नहीं है अभी, वो 5.5 के लिए प्रिपेयर्ड है, 6.5 के लिए प्रिपेयर्ड नहीं है. सो योर इंस्ट्रक्टर, योर ट्रेनर हु यू आर टेकिंग ट्रेनिंग फ्रॉम इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसकी रिकमेंडेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. वो आपके पैसे बचा भी सकती है और डबो भी सकती है. कई टीचर, कई ट्रेनर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते होंगे, लेकिन हम लेते हैं. हम आपको कहते हैं कि भाई यू आर रेडी. अभी उससे पहले एक मिस ने टेस्ट दिया एंड शी वाज अ लिटिल कंफ्यूज बट शी वाज कॉन्फिडेंट एज वेल. तो हमने उन्हें कहा कि ठीक है, यू कैन गो फॉर द टेस्ट एंड यू विल गेट 7 बैंड्स, एंड शी गॉट 7 बैंड. तो आपके टीचर की, आपके ट्रेनर की रिकमेंडेशन बहुत ज़रूरी है व्हेन यू बुक द आइल्स टेस्ट. अगर आपका कोई टीचर नहीं है, ट्रेनर नहीं है, तो मेरी ये राय है कि आप किसी जगह पे मॉक टेस्ट दें और वहाँ से फीडबैक ले लें, तो ये दैट कैन बी हेल्पफुल फॉर यू. अकेले डिसाइड करना इट्स अ बिट डिफिकल्ट. आपने इतना बड़ा डिसीजन करना है, फिर पैसों के मामले में जब डिसीजन कर रहा हो तो वैसे ही लोग बड़े कंफ्यूज हैं, तो फिर जब पैसे जहाँ पे लगाने हो तो वहाँ पे तो फिर बंदे को ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है. सो योर ट्रेनर्स, योर इंस्ट्रक्टर्स ओपिनियन मैटर्स अ लॉट. So these are few things you need to be very careful before booking for IELTS test. Always take some guidance from any of your trainers, instructors, or any of the friend who has booked the IELTS test before. It's very important, booking the test and paying for the test. It's very important. These are crucial stages. And before that, either are you ready for the test or not? That's very crucial. The only trainer can tell you that you are ready or you are not ready, because he has been taking you to the end. वही बात है ना कि जैसे एक जब औरत प्रेग्नेंट होती है तो वो जिस डॉक्टर के साथ चलती है तो वो उसको सही मानों में गाइड कर सकती है कि either it's a C-section case or it can be a normal case. लेकिन बात वही है कि आज के दौर में वो डॉक्टर भी सिंसियर नहीं रही, वो भी कहती है कि सी सेक्शन ही करें इसका. तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है कि बाज़ ट्रेनर्स, बाज़ इंस्ट्रक्टर्स ऐसे हैं जो इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं. जैसा कि मैंने आपको बताया रीसेंट एग्जांपल में कि हम लोग रिकमेंड नहीं करते, जब आप व्हेन यू आर नॉट रेडी वी डोंट रिकमेंड कि आप टेस्ट के लिए जाएं. हाँ, इफ़ यू इंसिस्ट, फिर हम कहते हैं ठीक है, आपने पैसे लगाने, आप टेस्ट देना चाहते हैं, आप दे लें, ट्राई कर लें. अभी एक बच्ची भी थी हमारी, ये पुरानी बात है, साल पहले की,
کہ she was intermediate and she wanted to appear in test, and but we were not recommending her because she was not putting her effort to get 6 bands. اس نے کہا ہم نے ریکمینڈ نہیں کیا. اس نے اپنے والد صاحب سے کہا, ان کے والد صاحب نے ہمیں فون کیا, ہم نے کہا ہم ریکمینڈ نہیں کرتے, آپ دلانا چاہتے ہیں تو دلا دیں ٹیسٹ. انہوں نے پھر انسسٹ کیا, ہم نے بک کر دیا, اس بچی کے 5 بینڈ آئے, وہ دوبارہ نہ بچی نظر آئی نہ بچی کے والد صاحب. تو لوگ اس کو بڑا نارمل ایجوکیشن کی طرح سمجھتے ہیں, جی یاد کر لیا تو پیپر دے لیا. آئلٹس اس طرح نہیں ہے. آئلٹس از اے گیم آف پریکٹس, اٹس اے گیم آف نروز, اٹس اے گیم آف ایموشنل مینجمنٹ. آپ کو اس کے لیے ریڈی کرنا پڑتا ہے, تب آپ ٹیسٹ کے لیے ریڈی ہوتے ہیں. بعض لوگوں میں پوٹینشیل ہوتا ہے لیکن وہ غلط ٹائم پہ ٹیسٹ بک کر کے اپنا پیسے ضائع کر دیتے ہیں. بعض لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا. تو there are a lot of things to be careful about before you book the IELTS test. That is it for from the channel IELTS with Kashif. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے پاس نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.